Дубёнкань буесь чилисема ёнкссо. Шабрасонзо Чаунзань, Покш Березникень, Атяшевань районтнэ ды Ульяновск ёнксось. Дубёнка велесь теезель кемзисемеце пингестэ. Тёжа 879 иестэ тесэ панжозель колмо класс марто земской тонавтнема кудо. Комсеце пингень ушодовомсто велесэнть эрясть колмо тёжа сядодо ламо ломанть. Тёжа вейксэсядт 28 иень медьковонь кемготовоце чистэ теезель Дубёнкань буесь. Весе шканть перть тесэ ояксчисэ эрясть ды эрить важодемань вечкиця ломанть. Каштанчисэ тиринь ёнксост эрямо таркаст мазый пертьпельксэнь кисэ. Кенде велесь содавикс кода лисьмапрянь мастор. Иневанькс лисьмапрясь вирь потсо. Ялатеке сондензэ содыть ламот. Иень перть тей сакшныть ведь мельга. Пазонь покшчитнестэ савкшны учнемс колмо-ниле часонь перть. Лия ёнов а молиця лисьмапря веленть маласо. Ютавтозь экспертизась невтизе, ведьсэнть улить сиянь ионт. Ведьгемень сисем лисьмат минек велень кругомга. Кодат лисьманок ансяк арасть, конат чудить кой-кона пазонь праздниктнестэ, конат чудить постоянно. Но ули минек вейке истямо лисьманок, содыльть эйстэдензэ умок, но анализ сайсть, вот кода кармасть симнеме якамо веси. И минек Огарёвасо тонавтниця тонавтницянок кандтнесть тов ведь те лисьмань. И вот кода проверявтызь, мерсь те лисьмасонть, сон пек чевте ведесь, и то, что содержит то, что эйсэнзэ оштё ули сия, сиянь ведь пря уш эйстэдензэ мерить. Велень эрицятне кундасть лисьмапрянь маласо тарканть ванськавтомо, паролгавтомо. Арсеманть кирдизе райононь администрациянь прявтось Сергей Плешаков. Лисьмапрянть вакссо аравтовить плитат ды кустема. Маряви, те тевенть эйстэ ве ёно кияк эзь кадово. Ведь мельга кармасть сакшномо седеяк ламо ломанть, аволь ансяк шабра буетнестэ, теде башка Ульяновск ёнксстояк. Веденть лезэвчидензэ кортыть Кендень эрицятнеяк. Кевкат почкастонзо ливти, кой-кинь панкреатит, рузокс меремс ормадонть, тене пичке. Сон пек полезный, пользитель, сон пек, ну да, полезный, пользительный. И пек вечкеви сон симем, симема эйстэдензэ пек яви. И те ведесь еще секс вадря, сон сайдяно ламо ведтенть, и недлянь пева сон яла мерить, а тует ветязь, а испортяви, лиякс меремс. Ламо вийть путыть эрицятне паро норовонь кастомантень. Велень хозяйствань ветямонтень тесэ явови покш мель. Цётавкстнэ свал кенярдовтыть. Тедедеяк Дубёнкань кирдивийтне учить ламо сюро, теде башка улить ламо лия изнявкст. Секскак паро мельсэ валскень чис покш кемема марто вастыть тесэ буень чачома чинть. Дубёнкань буентень 89 иеть. Те покшчинтень састь инжеть аволь ансяк Мордовиянь районтнэстэ, но и шабра регионтнэстэяк. Покшчись юты Дубёнкань куншкакуросо. Буень покшчинь прявт тешксэсь воинтнэнь-интернационалисттнэнь, боевой действиянь ды локальной войнань участниктнень ледстнемга кеврунгонь путомань таркань панжомазо. Райононь кирдивийтнень важодемасо прявт путовкстнэ эйстэ вейкесь Дубёнкань буесэ чачозтнень кемечист невтемга, од ломантнень ютксо тиринь ёнксонтень вечкеманть кепетемась. Бесстрашные люди, настоящие герои, рискуя собой, предотвращали любые поползновения врага в сторону своей родины. Военные конфликты локального и масштабного значения были разрешены благодаря этим славным героям, ветеранам боевых действий. Смелые поступки, которые мы и наши наследники ни в коем случае не должны забывать. Поэтому, проходя или проезжая мимо этого памятника, который будет здесь стоять, мы невольно будем вспоминать всех, кто силой и с верой в сердце стоял за Родину, за родную страну. Кемготово велень интерактивной кужотне домкасто невтить Дубёнкань буенть эрямопингензэ, кона кеместэ сюлмазь республиканок ды масторонок эрямопингенть марто. Рәхим итегез туган авылыгызга. Без сезне көтәбез. Паро мельсэ учить ламот велень эрицятне инжеть. Тешкстыть, тиринь ёнкссо явить покш мель тиринь келень культуранть ванстомантень. Теде кортыть ютавтовиця покшчитне, буень чинтень раськень налксемат. Я хочу подарить Сколько Георгиев орденоносца нашему главе района Сергею Геннадьевичу. Он наш свой. Сергей Геннадьевич, вам побед высоких, больших, чтобы наш район всегда процветал, радовал нас. Спасибо вам. Кочкурова велестэ, те кезэрень мазый эрзянь веле, косо ванстови эрзянь келесь. И минек эрзянь костюмонокак вантадо, што явовить лиятнень эйстэ. Минек костюмонок ожот, пижеть, якстереть, конась невти и вечкема невти, и невти манейчи невти, чипаесь. И лугань, лугань, да, лугань пижечинь невти эйсэнзэ. А эрзянь ансамблянок лемезэ Эрзянь ава. Сон уш умок минек те ансамблясь. Кой-кува полавтовить паряк сонзэ участникензэ. Но ялатеке основной вот те вана коллективесь, кода школасто тонавтнемстэ минек те вана коллективесь пурнавсь, и уж зяро иень, 30 иень перть минь яла морсетяно. Морсетяно и эсенек праздниктнестэ, покшчитнестэ, морсетяно и районсо, зярдо ютавтневить истят чить, и морсетяно и республикань сцена лангсояк. Вана истямо минек ансамблянок, весе тейтеренек мазыйть, аванок мазыйть, секс кемерденть Эрзянь ава лемезэяк ансамблянть. Течинь чинтень минь анокстынек частушкат моратано эсенек веленек ланга, косо славатано эсенек велень эрицятнень, тейтертнень, цёратнень и мазычинть, велень мазычинть. Ну и выставканок тесэ вана невтевить кедьчельксэв ломаненек. Тесэ ки маштыть минек стряпамо, ванодо кода тантейть варчинк, ярсамопеленек, маштыть викшнеме, маштыть эрьва мейстэ тееме и рисовамо минек народонок кедьчельксэв. И строить кудот мазыйть, и роботыть чинек-венек, ракшат кирдить, чинек-венек роботыть. Вот истямо минек вана Кочкурвелень. Лапшерник, те вана минек уже кода меремс национальной, да, истямо, и сон ванодо церюпкасо, кода икелень еще сырькаенек, покштянок, бабанок пицесть, каштомсо рошксесь вана, ну, вана, ну и вана, моркови крась, да, и седе алтнэ, пуштазь алтнэ, каштомсо пуштазь алтнэ, минек еще кудосонок эрьвань улить каштомот. Минь пидетяно весе каштомсо эйсэст. Вечксынек эсенек ёнксонок. Те неяви эсенек минек эйстэ, кодат вот вана киртяно эсенек коенек, вот еще раз ёвтаса, что костюмонок минек вана явовить лиятнень эйстэ, минь а ютатано лия костюмс. А вана и вечксынек, и арсетяно, что минек эйкакшонокак вечксызь. Секс мекс секе тев эйкакшонок яксить олимпиадав, и эрьва иестэ сынь саить изнить и саить и васенце, и лия призовой мест таркатнень эйсэ. Мезе эрицятне ёвтатано. Шумбрачи васняяк. И, да, свал весе велень эрицятнень мон. И велень, и райононь эрицятнень васняяк арсетяно шумбрачи. А бути шумбрачись ули, сестэ ули весе. И сюпавчись эйзэнзэ путови, и паряк Читнеяк седеяк манейгадыть, бути настроениясь ули. Вана истя арсян. Шумбрачиде, ояксчисэ эрямодо, паро норовдо, кудораськетнень кемекстамодо, пшкадить Инешкипазонтень озкссо Кобалень эрицятне. Инешкипаз, Веречипаз, Тон марицясь, кода тикше касы, Тон неицясь, кода пеште панжи. Неемизь, марямизь, сюконятано пильгезэть, Пшкадтяно валдо оймезэть, Ознотано эрицянок кис, Ознотано раськенек кис, Энялдтано эйденек кис, Паксясо видезенек кис, Кардазсо ракшанок кис. Инешкипаз, макст тенек сэтьме лембе пиземеть, Валдо маней чить, чачост, касост сюронок, касост кепедевест тяканок, раштыцят улест аванок, макст масторонтень ладямо, вейке-вейкень вечкема, лисьмакс парот лисезэ, леекс эрьметь чудезэ, кенкшпряваяк совазо, кенкшалгаяк ютазо. Минь тонеть, шумбракши, тон миненек, шумбрачи. Кобай велесэ кундсесть калт, тесэ минек кал, минек тесэ вирьсэ эрятанок, минек тесэ эрьва родонь гриб пангот, минек тесэ куяр, тесэ чапамо ловцо, тесэ минек ой, велц, топо, чапамо ловцо, пачалксеть, ягодат, ягодат, коське тикшет, минек Кобале велесь пек славится чаень, чаенек минек пек тантей. Тосо и чабрец, и зверобой, и, в общем, каждый карво тикше. В общем, минек, минек пек вечтянок тикшень чай. Эрицятненень ёвтавлинь шумбрачи, чтобы весе улест шумбрачи, пек вадря настроение праздничное. Хочу, чтобы улезэ маней менель вся лангсо, шумбра эйкакшт хочу, и чтобы велетне возрождались. Пуркаева велень эрицятне кочкизь Ине Отечественной войнадо теманть, содавикс тувталонь коряс. Минь невтянок войнань шкань сцена. Минек аволь стяко минь те теманть пурнынек, секс што минек велень ломанесь Максим Алексеевич Пуркаев пек известной, аволь ансяк минек республикасо, содавикс и лия масторлангтнесэ. Сон ульнесь военной атташе войнань кармамодонть икеле. И сеедьстэ миненек инжекс сакшныть лия областьстэяк, минек бюстозо минек велесэ. Ну и сценатне форсирование Днепра минь сынст не стелатнень лангс, аволь стяко теинек секс, што Максим Степанович Жадейкин, минек велень ломанесь, кармась Герой Советского Союза именно за форсирование реки Днепр. Инескеть садо, ярсадо минек кашадо, солдатской кашадо, и минек марто морадо киштеде. Кедьчелькев ломанень теевкст, конатнень ютксо човалясто артовкст, цецясто пурнавкст, викшневкст ды лия мазычись невти. Тесэ эрить ёроков ломанть. На работу ушло не очень долго времени, 2 дня. Всю ночь лепила репьи. В итоге вот такая сова получилась. Она, ну, как бы она такая, я думаю, добрая, умная сова. В принципе, позитивная. Из чего она состоит? Ой, она состоит из очень многих материалов. В основе лежит банка трехлитровая, обмотанная тряпкой. Там крылья состоят из картона, тоже обмотанные тряпкой. Вместо головы клубочек. Все это аккуратненько, потом репьями. Ну, все. И где вы ее будете хранить теперь? Не задумывалась еще. На балконе, наверное. Может, улетит. Октябрянь революциянтень 100 иетненень алтазь кужо, раськень оршамопелень, кудораськень эрямонь невтема, нурька валморонь морамо. Весемесь теи покшчинть седеяк мельстуицякс. Лия ёнов а молиця казне Поваделень эрицятнень пельде. Шумбракстнемань вал марто весенень пшкади Московонь ды весе Русень 19 пингень чинязось. Единым хозяином буду я, царь Иоанн IV Иван Васильевич. Очень приятно познакомиться, царь. Очень приятно. Очень приятно. Мордовия Республикань прявтонь тевтнень топавтыцянть Владимир Волковонь пельде кенярксчинь марто поздоровт ёвтась Госсобраниянь прявтось Владимир Чибиркин тешкстась буенть касомадо-кепетемадо, эрьва кодамо ёнкссо паро невтевкстнэде. Кармавтсь икелепелевгак аравтнемс покш эрявикс лезэнь кандыця путовкст, конат эрявить совавтомс эрямос. Были разные времена, разные события, но благодаря огромному труду, ратному делу служения своей отчизне вы заслужили очень большое уважение не только в Республике Мордовия, но и в России. Ваша судьба сегодня славится теми великими победами земляков в Великой Отечественной войне, теми деятелями культуры и искусства, которые родились на этой земле. Безусловно, все мы помним богатую историю, что здесь родился великий полководец, генерал армии Пуркаев, генерал-лейтенант Агеев, многие герои войны и даже герой России, который погиб в 2002 году, Бурнаев. Это великие люди служат тем вот примером, как мы должны жить и продолжать свои те большие вот планы для того, чтобы наша Мордовия, ваш район были сегодня еще краше, еще значимее. Дубенский район сегодня вкладывает очень большое значение в развитие нашей республики. Это газифицированные улицы, это асфальтное, асфальтное покрытие дорог, как в самом центре, так и во многих селах. Это строительство детских садов, школ. Это сегодня строительство спортивных объектов говорит о том, что район развивается и у него большое вот будущее. Ансяк ютазь иень перть районс бюджетэнь тевс апак нолда совавтозельть инвестициянь кавтосядто ламо миллионт целковойть. 279 иень кото ковтнень перть малав сядо миллионт бюджетэнь инвестицият. Моли кото пель марто тёжа скалс ловсо неень шкань комплексэнь кепетема. Ванови Поваделесэ ловсонь комплексэнь кепетемадо проектэсь. Одкстомтови крахмалонь заводось. Анокставить инвестплощадкат предпринимательтнень туртов. Орданьбуесэ кепетеви социальной куро. Буень эрьва ломанесь бажи од изнявксос. Весе вейсэ пурнавинек, цела район. И течи ули мень коряс пурнавомс. Минек улить хорошей вадря показателинек. Минь пек роботатанок, роботатанок и паксясо, и фермасо, и вадрясто строятанок. Минек вадрят показателинек ламо отраслясо. И мон думан, что минь сегодня Дубен, Дубенский районсо отмечатанок день рождения за райононок. Пек вадря настроениясо. Эряви меремс, тынк районсонть пек парсте ванстови тиринь культурась, келесь. Минек велесэ, минек районсо минь пек важодтянок, ламо важодтянок именно культурань коряс, потому что минек райононок эйсэнек эрить и рузт, и эрзят, и татарт, и мокшат. Но те а мери тенде, что минь кода-то вешнетянок разногласия или еще мезть, минь эрятанок вейсэ. Минь самый главный минек вейке задачанок, чтобы весе кодамо ульнесь, кодамо минек историянь культуранок, чтобы сонзэ сохранить, чтобы сонзэ улевель, а стувтовольть икелень обыцятне, чтобы а стувтовольть икелень, икелень традициятне, нейдяк минек свадьбасто, ЗАГСа, весе венчальные мероприятия свадьбань ютавтовить по старинному обычаю. Те тоже миненек пек паро, что минь а стувтанок эсенек традициянок. А если а стувтанок эсенек традициянок, конечно же, карми минек улеме и икелькс прянек. Покш мель явови буесэнть тиринь келень тонавтомантень. Паро цётавкстнэде кортыть республикань олимпиадатнесэ, пелькстамотнесэ изнямо таркатнень саемась. Мон те районостень шачинь, мон те районсость касынь, мон те районсость кортан эрзянь келекс. Конечно же, мон вечкса эсень районон, монень пек мельспаро зярдо райононок минек мазылгады, зярдо районсонок минек од ломантнень и весе ломантнень. Вадря настроенияст. Минь кортатанок Дубенкасо эрзянь кель, эсенек родной кельсэ. Ломаненек районс кадовить, конечно же, ламо максы те программатне, конатнесэ минь участвуем, те и конатне панжуют крестьянско-фермерское хозяйстватне, те косо панжуют и индивидуальные предпринимательтне, те косо, конечно, и самое главное, те пек паро, что минь участвуем жильёнь строямкасо. Конечно же, если программа отнесет улить, если помогатанок месяк молодежи, конечно же, сынь лиядыть минек районс и мон бу аволинь мерь, что аволинь мерь, что весе туить. Конечно же, лиядыть. Лиядыть и ламот лиядыть. Те миненек пек мельспаро. Минек районсо панжовить од ульцят. Минь тедеде кода и каждый год панжтанок од ульцят, од ульцятнесэ косо строить од, од ломанть и од семият. 2 кемготовоце иень перть буесэнть кепететсь эрямо таркань 4 тёжадо ламо каонзазь метрат. Тёжа ломанть эйкакшонь чачомань коряс районось республикасонок васенце таркасо. 9 иень перть важодемань цётамотнеде корты икелень ней Отяжбуень прявтось Виктор Прокин. За 89 лет район прошел долгий, добрый и славный путь. И самое главное, во всех его периодах были главные составляющие, как уже во всем отмечалось, это прежде всего люди. Трудолюбивые, порядочные, гостеприимные. И мне довелось 11 лет трудиться с вами, дорогие дубенцы. Но скажу, что 11 лет – это миг. Миг, который нам удалось олицетворить, прежде всего провести реформы. Они цифры скромные. За 11 лет нам удалось построить инновационную экономику, освоить более 15 миллиардов рублей, в разных направлениях строить и обустраивать новые производственные объекты, которых сегодня их очень мало не только в республике, но и в России. Можно сегодня привести пример. Разные предприятия, где очень высокая производительность труда. Нам удалось наводить порядок на улицах и населенных пунктах, обустраивать территории и социальную сферу. И в социальную сферу за 11 лет было вложено более 5,5 миллиардов рублей. Это новые спортивные сооружения, это детские дошкольные учреждения, это школа. Покш казнеть, конатнень ютксо Мордовия Республикань прявтонь сюконямонь валт. Госсобраниянь, профильной министерствань, Дубенкань буень, администрациянь шнамонь конёвт. Весе сеть ломантненень, конат теить покш путовкс тиринь районост кастомга кепетемга. Анна Чечкина, Дубенка велень эрицясь, ламо эйкакшонь авась мельспаросо. Буень покшчисэ сюконямонь сёрма ламо иень важодемань кис. Райононь администрациянь прявтонть Сергей Плешаковонь пельде. Эрзявась седейшкава ёвты каршо валт. Од вадря. Вадря. Мезе тензэ арсетядо? Да, дай Бог роботам тензэ вадрясто, чтобы все почитали сон, чтобы. Казне ледстнемань част Михаил Седойкинэнь. Дубенкань буесэ чачозесь ламо иень перть эри Комсомольск-на-Амуре ошсо. Теке марто сех вечкевикс тарказо тиринь Кенде велесь. Тесэ араселинь уже 24 года. Араселинь, да. Ну, все, козикань марто, пурнавнинек, ну, собирались, собирались, куда не могли. Они вот решили, может быть, резко. Это, когда спонтанно, всегда лучше тееви, тявтне. Мезе полавтовсь? Ой, весе полавтовсь, народось довольны, мне кажется, ведь, Саранская вообще тему на сюда. Дубинка тоже я сюда, хотя мы работаем, когда училище тонавтнинь, музыкальное училище. Тесэ дом культурасо мон роботынь. Ну, одни а сюда ведь, меяк а содави. Мезе бу ёвтавлиде тесэнь ломантненень? Тесэнь ломантненень, мезе ёвтамс. Шумбрачи тенст весеменень. Кадык эрить вадрясто, чтобы илязт сёвно ки мартояк. Ну, самое, самое главное, шумбрачи, шумбрачи, да. Ну, роботам, минек района, минек вящи Мордовия работящий ломатне. Вот здесь шумбрачи тенст весь минек. Минек велесь ве ёно ашти, косо бути 20 вайгельбеть райцентрадось. Но сонсь райцентрась ванан вана мазылгады эрьва иестэ, пувадели касы и весе маласо аштиця велетне касыть, те пек кенярдовты. Но то, что седе васоло аштиця велетне чамить, те нама канды седейсэ покш ризкс. Арсевлинь ансяк шумбрачи нама васняяк, валдо мельть и сехте койсэнь эрявиксэсь, эрямосось, чтобы важодемстэ, важодемась улезэ оймес пейдицякс, чтобы эрьва ломанесь конась важодесь таркасонзо, чтобы сон аволь тосо сюмордозь, кодаяк прянь нолдазь молевель важодема таркас, ансяк пейдезь, панжадо седейсэ, ды чтобы сон максоволь, кандоволь ансяк вадря ломатненень. Васенцеде буесэнть ютавтозель пелькстамо велетнень ютксо. Сех вадрякс тедеде кочказь Поваделесь. Монь кенярдовты мекс минек велесь иеде иес касы. Келейгады седе нама Дубенкань велестес путовить ламо кудот, од кудо раське теевить одтнэнь ютксо. Нейтяно перьканок паркось пек парсте теезь, содано витнезь ламо тонавтнема кудотне, те весе кенярдовты. Паро мекс ютавтневи пелькстамо велетнень ютксо, ломатне пек бажить саемс васенце тарка, секс седе пштистэ ваныть ваньксчинть мельга велетнесэ, ванськавтыть эсест куринкаст, курост, те истя жо кенярдовты. Минек буесь пек покш. Сюпав васняяк паро ломаньсэ, конат вечкить важодеме, монь ули мелем арсемс эсень ёнксонтень, кадык сон седе товгак касы, сюпалгады, кадык тесэ чачить ламо эйкакшт, кадык тесэ гайги эрзянь келесь, кадык тесэ ялгаксчисэ эрить рузтнэ, татартнэ, весе лия раськетне, конат састь те эрямо. Арсян сынст мельс тесэ тукшны, минек ломантне парт, чевте седейть, сынь свал муить паро вал лия ломантненень. Кадык эрьва ломанесь муи тестэ эстензэ малавикс таркине, вечкевикс таркине. Минек первая задача, чтобы минь свал улевлинек дружносте, чтобы вейсэ роботавлинек. Самое главное, эрямс апак сёвно и те, конечно, максы миненек, минек районостень, дополнительный момент того, чтобы минь вейсэ роботавлинек и улевельть хорошие мини-показатели. Райононь эрицятненень, мон хочу ёвтамс, чтобы сынь важодевельть вадрясто, чтобы сынь эрявольть веселое настроениясо, эрямось мон бу меревлинь, Дубенкасо аволь берянь. Конечно же, кода и везде улить эсензэ эсенек проблеманок, но не проблематнесэ минь карматанок вейсэ решамо, дружносте, весе эрицятнень марто, для тень коряс минь и эрятанок, и мон думан, что минь райононь весе эрицятнень марто карматанок дальше вейсэ и важодомо, и вейсэ эрямо. Кемтяно истямо лувсо вейсэнь важодемась максы редявикс топавтовкс ды од изнявкст. Тиринь ёнксонтень вечкеманть ломантне кармить ванстомо седейсэ, невтеме тевсэ, шнамо моросо. Заблудились в тумане деревья, поднимается солнце в зенит, а на рыжем пригорке деревня посреди России стоит. Здесь на лавочках деды шутливо про свое вспоминают житье. Здесь ныряет в речушку с обрыва деревенское детство мое, деревенское детство мое. От огня гребешков петушиных загорается зорька вдали. Кружит головы запах дождина, запах сена и теплой земли. Здесь ведерки гремят у колодца, шалый ветер полощет белье. Красное солнце над речкой синею, Небо над лесом, как песня неспетая. Не перестану влюбляться, красивое, Как поживаешь, земля моя светлая. Все, что мне видится, все, что мне слышится, Все, чем живется, и все, чем мне дышится, Мне подарила земля моя вечная, Самая добрая и человечная. Все тут мое, все родное и известное, Полем бескрайним лесами нарядными. Вот я вхожу в это царство чудесное, Черпая утро горстями прохладными. Все, что мне видится, все, что мне слышится, Все, чем живется, и все, чем мне дышится, Мне подарила земля моя вечная, Самая добрая и человечная. Здравствуй, пора, золотая, рассветная, Красное солнце над речкой синею. Не перестану влюбляться в заветное, Не перестану влюбляться в красивое. Все, что мне видится, все, что мне слышится, Все, чем живется, и все, чем мне дышится, Мне подарила земля моя вечная, Самая добрая и человечная. Звездопад дорога залить, Розы седлают коней, Но на ермо басурман, но в наших венах кипит небо славян. И от чудских берегов до ледяной Колымы все это наша земля, все это мы. Нас точит семя Орды, нас гнет ермо басурман, но в наших венах кипит небо славян.